Við ætlum nú að skoða Polycon aðgerðina í Sketch eða að búa til marghyrninga. Það eru 3 leiðir til þess að búa til marghyrninga. Fyrsta leiðin er eftir hring eða út frá miðju og búið til hring og hornin verða þá fyrir utan eða marghyrningurinn. Þetta er í rauninni eins nema að marghyrningurinn verður fyrir innan og í þessari aðgerð þá erum við að búa til línu eða 2 punkta og það ákvarðar stærðina á marghyrningunum. Við skulum bara búa til Sketch. Við getum farið í Create Sketch eða farið beint í aðgerðina og við skulum pröfa það, smella á þessa efstu aðgerð, velja flöt og við smellum hérna á einhvers staðar á vinnuflötinn og ég ætla bara að ákvarða stærðina, setja þetta í 30 og ég ýti á Tab og þá get ég ákvarðað hversu mörg horn ég vill. Ég ætla að pröfa 3 horn og þá erum við komið 3 hyrning og svo koll 5 hyrning og ég ýti síðan á Enter til þess að loka aðgerðinni. Þá erum við búin að búa til fyrsta marghyrningin. Ef við skoðum hinar aðgerðirnar í Polycon þá erum við með þessar 3 og við skulum pröfa þessa hérna, Edge Polycon. Þá búum við til línu, smellum punkt og við ætlum að setja línuna í ákveðna stærð og ýta á Tab og bara í 0 gráður og núna þarf ég að ákveða hvar ég ætla að hafa hann. Ég get bæði haft hann fyrir ofan og neðan línuna og ég smelli. Við getum farið aftur, ýtt á Escape og smellt hérna og ákvarðað og breytt stærðinni á hann. Það breyta hann og setja hann í 40. Enter. Ok. Við getum farið í punktana á línunar og við getum fært þetta. Við getum fært hann til hérna, við getum farið í línuna og stækka handvirkt. Svona, fært hann til. Ef við viljum snúa marghyrningnum, þá getum við smellt hérna inn í þennan punkt hérna og læst honum með því að smella hérna í Constraints eða Fix og þá sjáum við að punkturinn verður grænn. Þá getum við farið í punktana og snúið og við getum líka stækkað í leiðinni. Sleppa hérna. Við sjáum að það myndast hérna tákn ef við smelli hérna á punktinn. Þetta tákn hérna er í rauninni constraint fyrir þessar 2 punkta sem liggja þarna saman og líma saman þá punkta. Þannig að ef ég gerir delete, smelli á táknið svona og gerir delete, þá er ég búinn að losa þessar línur í sundur hérna. Þannig að það er hægt að opna marghyrningin. Við getum farið síðan í aðrar aðgerðir og teiknað og lokað forminu aftur. Við ætlum ekki að fjalla meira um marghyrninga í bili. Takk fyrir.